Ja meie juurde tuleb ka Kuressaare kaitsja Sander Alex Liit. Täna selline raske mäng Flora vastu. Kuidas sa selle mängu üldse kokku võtaksid? Ma arvan, ta oli ikkagi hea võitlus ja üldjoontes tegime üsna okei mängu, aga paraku täna 3-0 ja no, vastane oli ikkagi parem täna. Millistes olukordades vastane just parem oli ja võib-olla mis need positiivsed küljed olid tänasest mängust just teie vaates? No, eks Flora on teada tuntud oma hea söödumängu poolest ja täna see tuli neil ka erakordselt tõesti välja. Aga meie poolt positiivselt kaasavõtta ilmselt see, et kõikid terveks täna ja noh, üldjoontes oli ka soliidne esitus meie poolt ka samuti. Mainisid, et kõik mängijad olid terveks. On teada, et teil on probleeme praegu vigastustega, seal Kelder oli kaartidega väljas. Kui palju see üldse mõjutab teid hetkel? Ei noh, selge on see, et meie on koosseisus vähem, aga tegelikult ei tohi nii-öelda lasta end sellel mõjutada, kuna võistkonnas peab olema sügavust ja seda meil ka on. Ja vahet pole, kuhu kellegi mängi on panema ja igaüks saab seal tegelikult väga hästi hakkama. Järgmine mäng Levadiaga ei tule mitte midagi ehk lihtsamalt. Kuidas te sellele vastu lähete? Ei, kindlasti. Ma arvan, Levadiaga tuleb samasugune karm madin ja noh, elu on õpetanud ikkagi igat mängu võitma minema ja kindlasti läheme Levadia vastu ka punktidele. Aga aitäh nende sõnade eest ja lasen ka sinu puhkama. Ja,